Good morning, brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here, mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Orasyon Pirata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, initaas men sa mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako min na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin na otob an sa imong kabutan, natamanan ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga tural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ansa mo mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabing paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran ka na Ama, asin ka na Ak, asin ka Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, Martes, sa ikaduhang semana, nin Adviento, isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Edgardo Gregorio. Thanksgiving man kan Dato family, ni Giselle Asaituno and family, ni Berlin Concesa Lucero, ni Eugeline Badiana Guevara. Thanksgiving man dulot ni Tess Madrid. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Continuous healing of Father Vicente Magdaraog and Sabi Marie Magdaraog. Dulot ni Madonna Magdaraog. Special man nakahagadan ni Rosa Tangli. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Simona, dulot kan FNS Velasco. Froilan Erwin Balbino.
hali kay Rosie B. Asopardo Cantara and family, para kay Justin Raymond, hali sa Sanyosa family, para sa kalag ni Helen, dulot ni Renato Esquilla, para kay Linda, hali kay Emma Chan, Gemaline, hali sa Bernal family, para sa kalag ni Nelly, dulot ni Casey Daria, Roland Angelo, dulot kan Agonos family, para kay Arnel, dulot kan Maravilla family, Rodolfo Nemesia, dulot ni Flor Escolano and family, para kay Victorio, dulot ni Maria Ana Bolaños and family, para kina Gemaline, dulot ni Viol Bernal, para sa gabos na kalag, halik kina Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, for death anniversary of Edgardo, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio, halik sa Madrid family. Sa liwat Diyos maray na aga matugang matindog na paanggabos. Buksan mga pintuan,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Saro sa mga mensahe kan Adbyento, iyon na an mahal na Diyos, namumuot sa mga dukha. Asin kung namumuot kita sa mahal na Diyos, kita man dapat namumuot sa mga dukha. Puunantaan sa tong selebrasyon sa paghagad nin kapatawadan para sa satuyang mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagpahayag kan sa imong kaligtasan sa gabos na puro kan kinakban, magtugot ka, namimibi kami, na maghalat kaming maugma sa kamurawayan kan sa iyang pagkamundag. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Rangahan nindo ang sakong banwaan, rangahan nindo olay nin kagurangnan. Magtaram kamo sa puso nin Jerusalem. Isabi nindo sa iya na ang panahon nin sa iyang paglingkod tapos na ang sa iyang kasalan nabayaran na nag-ako siya sa kamot nin kagurangnan, ninduwang padusa para sa gabos niyang mga kasalan. Sarong tingog nagkukurahaw, andaman nindo sa kadlagan andala nin kagurangnan, tanosan nindo sa lantad ang paglalakawan nin sa tuyang Diyos, ang lambang kababaan panoon, ang lambang bulod asin bukid pantayon, antiko tanuson asin an magaspang saramahon. Dangan ipapahayag ang kamurawayan nin kagurangnan, asin mahihiling nin gabos na tawo. Huli ta nagtaram ang kagurangnan. Sarong tingog nagbuot, magkurahaw ka, asin ta ako nagsimbag. Ano ang ikukurahaw ko? Ang gabos na laman duot, asin ang kagayonan kaiyan siring sa burak na yaon sa kapatagan. Ang duot naaalang, ang burak naluluyos kung hinahayop nin kagurangnan. Totoo man ng God, ang tawo siring sa duot. Ang duot naaalang, ang burak naluluyos. Alagad ang tataramon nin kagurangnan, nagdadanay sagod lamang. Tumukad ka sa halangkaw na bukid, maugmang parabareta sa Sion. Ikurahaw mo sa makusog na tingog, maugmang para harubay sa Jerusalem. Ikurahaw mo na daing takot, isabi mo sa mga banwaan ni Huda, uya ang sa indong Diyos. Uya ang Diyos na kagurangnan, madatong panonin kapangyarihan, maghahade huli sa mapangyarin niyang takyag. Ang pagbalos yaon sa iya, ang sa iyang panggana mangingenotan sa iya. Siya siring sa pastor na nagpapasabsab kan mga karnero. Sa iyang takyag, titipunon niya ang mga kordero. Kukuguson niya sa iyang daghan, asin ang mga ina, babantayan niya sa dakulang pangataman.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Bagong awit awiton sa kagurangnan, mag-awit sa kagurangnan an bilog na kinaban. Mag-awit sa kagurangnan, irukyaw an sa iyang ngaran, aro aldaw irukyaw an sa iyang kaligtasan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Isabi sa mga banwaan an sa iyang kamurawayan, ibantog sa katawuhan an sa iyang mga ngangalasan. Irukyaw sa banwaan an kagurangnan hade, siya matanos na maghahade sa katawuhan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Mag-ugma ang langit, mag-ugma ang daga, siring man ang dagat, asin ang gabos na yaon dyan. Ipag-ugma nin gabos na kapatagan, asin nin gabos na kahoy sa kadlagan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Mag-ugma huli ta madatong an kagurangnan, siya madatong sa paghade sa kinaban, siya matanos na maghahade sa kinaban, mamumuto na maghahade sa katawuhan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, ano sa paghuna nindo? Halimbawa, may sarong tawo na igwang sanggatos na karnero, asin saro kaini nawara. Bako daw nababayaan niya ang 70 may siyam sa sabsaban, asin hahanapon ang nawara. Kung sa iyang makua, totoong sinasabi ko sa Indo, na ini sa iyang ikakaugma, urog ki sa 70 may siyam na dain nawara. Siring man, habo kan sa Indong Ama sa langit, na mawara minsan saro kan mga saradit na ini. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Iyo po ini ang ebanghelyo na kada bes na nadadangog ta, day tulos kita maka-agree kay Jesus. Pag nadadangog ta ining istorya kan pastor, na pigbabayaan ang 99 karnero, tangani sa nang hanapon ang saro na nawawara, napapaisip kita, tama ba yun? Garo bako man praktikal, nabayaan mo ang 99 para sa sarong nawara, saro-saro iman sana, dakul pa man ang natatada, pabayain na ang sarong iyan. But Jesus chooses this image to tell us how God loves us. Arog po kaini, as we would say, ka-reckless ang pagkamuot kan mahal na Diyos. This is how prodigal His love is, to use the language of another parable. Ang mahal na Diyos, pag namumuot,
sobra-sobra, labi-labi, dahil nagsusukol, dahil nagkikwenta. Imbis, pag namuot po ang mahal na Diyos, it's always personal. Kaya dawa po, bilyones ang tawo sa bilog na kinakban, lambang saro sa tuya, padaba niya. Lambang saro sa tuya, midbid niya, aram niya ang ngaran, aram niya ang pangangaipo. He takes care of every single one of us as if we are that one sheep lost. Asinan mahal na Diyos bilang mamumuton na pastor, andam hanapon ang saru-saruing nawawara. To God, it's not reckless. To God, it's not crazy to love that one. It only sounds reckless until you are that one missing. Pag ikanaan nawawara, mapasalamat kita. Marahin na lang, hinahanap niya ang nawawara. Takon ako susarong nawawara, dangan sinabi kan Diyos, pabayain na yan, para saro-saroi. Salamat sa Diyos, tabako siyang arog kaiyan. Buot sabihon, mayo ni saro sa tuya, na bakong mahalaga sa Diyos. Every single one of us is important. And this is still an overflow of our reflection from yesterday. Yesterday, we celebrated the Immaculate Conception and we spoke about the dignity of each one person. Kung may dignidad ang lambang saro, maninigo sa nang hanapon ang kada saro sa to. Ano man ang pagkakasala o pagkukulang, pinapahalagahan kan mahal na Diyos. Kaya nga ni, nadangog tadigdi sa first reading, ang saro sa mga pinaka-memorable na verses in the entire body of Isaiah. Aram po nindo, ang libro ni Prophet Isaiah is probably one of the longest, I can't be sure, pero aram ko saro siya sa mga pinakahalabang libro nin propeta. As in sa kahalabaan po kan Isaías, this is one of the most memorable lines binasa kan sa tong lector in the first lines of the first reading. Sabi digdi, rangahan nindo ang sakong banwaan, rangahan nindo sinda. Sa English, comfort my people. Beautiful words from God. Seek my people, comfort them, make them feel at ease. This is the motto, the episcopal motto of our former bishop who died earlier this year, Most Reverend Nestor Carino. On his coat of arms, you will see down there his motto, comfort my people. Ang pangako kan mahal na Diyos by saying this is that titipunon niya sa iyang mga banwaan, siring kan pagtipon kan pastor kan mga inaataman niyang karnero. Kinakarga niya, saro-saro kita, minsan saradit. Dahil arog ka ini ang Diyos, mabuot, maugay, mainataman. Maski nga ni kita mismo ang nagrarayo sa iya kun minsan, sa totoo lang, pag igwang nawawara, bako man yan dahil pabayaan pastor, kaya nawara niya, bako man. Many times may nawawara dahil kusang nagpariwara kan sa diri. Pero daiman giraray siya nagpapabaya sa to, kundi hinahanap kita asin ibinabalik sa iyang pagbantay. Dear friends, this is a character of Advent. Last Sunday, ang sabita, ang tunay na pagbakli dapat nagbubunga. Repentance should bear fruit. Ngunyan kung nagbabakli kita kan sa tuyang pagkamakasadiri, selfishness, kung nagbabakli kita kan sa tuyang pagtutok sana sa sadiri, ang bunga dapat kaiyan, ang pagmangno sa kapwa, to have love for others. In fact, to love the poor. Our current Pope, Pope Leo XIV, has just come out with his apostolic exhortation. One of his first letters as a new Pope, ang titulo, Dilexite. As in, ang Dilexite po, ang tunay na nagpuon kaini, the draft was
coming from Pope Francis. Alagad nagadan si Pope Francis before he was able to release the letter. So when he died and the new Pope came, Pope Leo XIV took this draft and made this his own. The title is Dilexite. You might want to read it. What is it about? It's about the love of the poor. Medyo halaba, pero sarusa na ang summary. That if you love Jesus, you should love the poor. They po ini pwedeng pagsuwayon. And if you ignore the poor, you ignore Jesus. Magkatakod po ini. Comfort. Give comfort to my people. Meaning, to reach out to the last, the lost, the least. Mas magayon ining dangugon sa Tagalog. Hanapin ang nawawala, ang mga walang-wala, at ang mga binabaliwala. Sisay po ini. Igwabang arog ka ini sa buhay mo ngunyan. I'd like you to pause right now and think, who in your life is the poor? It doesn't have to be materially poor. It could be emotionally poor or spiritually poor. Who is the poor in your life? Sisay sa buhay mo ang nawawara, warang-wara, o binabaliwala. This Advent, tibaad pwede tang arugon an marhay na pastor na hanapon sinda asin dulukon atamanon, o tibaad kita an nawawara, magpahanap sa Diyos, dai magparatago sa Diyos. Allow God to find you. If you are that one lost sheep, allow God to find you. Mga tugang rangahon po lugod kita, kaining mga babasahon. May these readings be a source of comfort for us. Ngunyan, na nagtutukdo sa tuyaan mahal na Diyos, na dai niya kita pinapabayaan. This Advent, darahon talugod ang parehong pagkamuot kan marhay na pastor sa mga dukha. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Papagkanigo sa imo an mga pamibi asin atang kan sa imong kapakumbabaan, asin kun sa inmayong maninigo, an anuman natabang kan gibong marhay, antabayan mo man kami, kantabang kan sa imong kapatawadan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa indo, asin sa saimong espiritu. iitaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa inot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya an katungdan kan daan na patakaran. Asin binuksan niya para sa mo ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwan niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niyang gayo an nahaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya sa kaiba kan mga anghel asin mga santo, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, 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 banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mustya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Guadalupe. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Juan Diego na nakahiling kan Birhen nin Guadalupe, asin an gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Amen. Pamibiuntaan pamibi kan mga dukha na arual daw naghahagad nin kakanon. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arual daw, itaw mo sa muya ang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadayan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, ansa mong mga kasalan. Kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, naghihinguwang magpatinawad-tawadan, magpatinarohan po kitanin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. Uya si Kristong dukha. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, may kamagdagot sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maghero ka sa
mamibi kita. Kagurangnan nagngangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo, kaining nabasog kan kakanon na banal. Tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kami na magmadunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ngunya na maabot na Biyernes, kapiestahan kan Birhen de Guadalupe, ang satuyang obispo ma-ordain ning duwang seminarista bilang diakono. Imbitado po kamo sa Albay Cathedral, an oras alas 8, igwa pong live stream sa Radyo Veritas Legazpi, igwang sarong taga Ginubatan, si Seminarian Jonel Argamosa, saka sarong taga Kamalig, si Seminarian Matt Jason Latore. Sa hapon, pagkatapos po kan 5:30 p.m. Mass, igwang Parish Advent Recollection, digdi sa tuyang parokya, may kasabay po iyan na kumpisalang bayan, kung buot po nindong mangumpisal. The following day, December 13, igwang libreng concert digdi sa tung parish, kan Bicol Voices Choral, that is after the 6 o'clock p.m. anticipated Mass. Gabus po imbitado sa mga aktibidad na ini. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, kan Birhen de Guadalupe, asin ni San Juan Diego, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, padabaon an mga dukha. Salamat sa Diyos.